Bukan jual ribut nih. Emang Gua harganya berapa duit deh? buru-buru. Ini TV sebetulnya harga toko. Kalau mau harga toko ini sekitar 1 jutaan, tapi di sini kan 400 udah cukup, Lih. Harga Lebih 1 rendah juta. Daripada itu 60%. Di sini harganya 400. Cari barang di mana, Pak? Kurang seberapa, Dek? Pok. Dek, Dek. Hah? Kurang seberapa dah? 400 maksudnya? 75. Ah, nggak ada duitnya gua. Jangan begitu dong, Lih. Lu mesti tolong gua dong. Tolong apaan? Gua lagi mepet nih, temen gua ada yang masuk, Lih. Jalannya tempat yang bala, masa nggak mepet? Dibilangin jangan nyampur, kagak tahu mula-mulanya, bapak mah diem aja. Lih, ini apa lu sih? Bagong, oh. Udah, sekarang gini. Lih, beli aja deh, Lih. Gua kan di rumah nggak ada hiburan sama sekali. Boleh gua kasih hiburan. Iya, lagi barang murah. Iya, soal murahnya sih gua percaya, tapi duitnya kagak ada. Gua nggak ada duitnya. Sekarang orang lain aja. Lu nggak percaya amat sih sama gua? Dek, Dek, TV-nya masih menyala nggak? Bakar apa? Nah, TV menyala. Ini, ajarin, Lih, bapak lu, Lih. Yang gambarnya gede apa kecil? Kira-kira ini TV berapa join? Kagak pakai join, saham. Maksud bapak apa sih, Pak? Ini yang itunya katanya ada berapa itu? In, join. Oh, gua inget in-nya doang. Udah deh, sekarang lu bungkus lu bawa aja orang lain yang nggak ada, bener-bener duitnya nggak ada. Gua bukan tega sama temen. Emang sebenarnya ini mahal? Lih, lu curiga sama gua, Lih? Bukannya gua curiga, gua ngerinya ntar lu bawa aja kemari ke rumah gua ada apa-apanya. Gua nggak enak. Gua bukan nyangka lu jangan salah paham sama gua. Gua tahu lu. Kenapa? Curiga sama gua lu. Loh, curiga wajar dong. Nah, sekarang emang ini bener-bener barang artinya punya lu, mana suratnya? Surat tanggung jawab gua. Nggak bisa begitu dong. Gua terus terang aja, lu jangan marah nih. Lu barang boleh nimpa nih. Ini jangan ribut Soal di sini. TV lu mau beli nggak apa-apa, nggak beli nggak apa-apa. Tapi lu nih urusan itu lu jangan ungkit-ungkit lagi. Gua kan cuma Hah? ngomong. Udah. Kalau emang gua barang. Lu sih ngomong macem-macem aja. Sabar dong, Dek. Kasar banget kita mau menjual TV tapi pada berantem. Jangan sampai, ini gua mau sadar, Lih. Udah. Jangan penyakit gua kumat lagi. Lu jangan ngutik-ngutik macan tidur dah. Nggak sampai ngutik-ngutik macan tidur lagi pules. Lu aja gua udah bilang jualnya sama orang lainnya jangan kemari. Gua minta satu di antara dua. Lu beli atau gua gebukin lu. Dek, lah dagang pakai maksa Barang gitu ya? gimana gua beli-beli tuh, Bang. Gua kagak gua beli. Udah. Sabar dong, ini bagaimana sih? Gua orang tua, mau dimatiin, mati gua mah. Jangan lu. Hah? Beli. Ya ntar dulu beli, boleh sabar. Tapi kan gue duitnya belum ada. Ada duit cuma sedikit, bagaimana, Li? Gini. Harganya berapa emangnya itu? Ya makanya harganya berapa, dan duitku cuma sedikit. Dengar. Kredit nggak apa-apa. Yang penting lu tolongin gue sekarang. Buat sekarang aja. Sisanya 2-3 hari gue kesini lagi. Bapak ada duitnya nggak? Ya. Banyak tuh kalau ada mah. Lah gua mah dari pagi juga udah ada aja, Li. Duitnya? Gua. Kita nanyain duit dia. Lah ada tukang dagang jadi pada ribut mulu, kan kita mau beli hiburan. Gimana saya nggak kesal, saya kan nanya, Bapak punya duit, dia bilang saya dari pagi juga ada, nggak tahu dia nogok di situ. Gua bukan jual ribut nih. Emang Gua harganya berapa duit deh? buru-buru. Ini TV sebetulnya harga toko. Berapa? Kalau mau harga toko ini sekitar 1 jutaan, tapi di sini kan 400 udah cukup, Lih. Harga Lebih 1 rendah juta. daripada itu 60%. Di sini harganya 400. Cari barang di mana, Pak? Kurang seberapa, Dek? Pok. Dek, Dek. Hah? Kurang seberapa dah? 400 maksudnya? 75. Gua kata asal ngomong aja semenggah kagak 75 kurang seperempat. Itu dia kali ada duitnya, gua mah kagak. Mbok, ada tuh. Gua mah ada sempir-sempiran dikit tuh, malah buat bayar ini mah belum pulang, kurang kemana-mana. Ya ini ada sempiran. Udah itu korek. Sembilan apa sih, Mbak? Duitnya. Lah duit. Lu mah ngotot mulu. Udah bayar? Kalau ada. Ntar ini bagaimana kekurangannya? Cepat. 2-3 hari lagi saya datang kemari. Dia jangan nafsu dulu, ntar ini kan kita pahit dulu ya. Apa juga jangan sampai akhirnya ribut. Sekarang bagaimana kesanain dulu, tanggung jawab nggak Sekarang ada bayarnya? duit berapa ya? Ah, gimana aja itu mah, gampangan bagaimana aja. Tapi ini jadi kan? Terserah empok. Iya, gue hiburan kan penting. Lalu kan ngayap mulu. Ini ada sedikit dikit banget tuh. Gue boleh nyelipin tuh. Segini-gininya ini gak ada lagi. Jangan makan 2 hari ya. Ini gara-gara punya TV gue lapar. Emang itu bakal beli beras itu jadi bakal beli TV. Orang gila apa buat apa sih gue sumpah. Gue kalau ada buat apa diem di rumah sih. Nggak ada lagi, Pok. Yaudah, kalau kagak ada mah kagak percaya banget ini bakal beli beras ini. Enggak, mari. Maksud saya minta tambahnya. Kalau ada nah. Kurang 3,5 tuh ya. Tuh bapak gue bawa tuh. Duitnya. Buat apa bapak lu tinggal buat empan-empanan? Lah gua di mana aja saudara makan. Gua beli barang rongsokan juga kali begini gua nggak beli. Emang gua mesti tua? Lah, ya. Yaudah. Ini bagaimana ini kalau barang TV-nya kurang bagus tanggung jawab nggak? Surat apa tanggung jawab? Lu mau mesen barang apa? Besok gua bawain lagi. Ya. Lemari es. Kulkas, ya. Kok orang maksa banget. Lu telok mali. Rasain bahannya. Lah, apa mulanya lu? Di sini ada orang dihukum dua-duanya. Iya, apa mulanya lah orang di TV dihukum. Kagak ngerti tua-tua dikedipin orang sih. Lah ini bukan apa dihukumnya soal apa ini? Lah iya masalahnya apa? Tanggung jawab nih lu rasain. Lah, kan gua beli ini TV. Kita udah kedipin, Po, jangan dibeli. Ngotot, ini laki-laki bukan. Pok, Pok. Emang apa ini barang ini? Ini barang bukan dari toko, ini barang boleh nyolong. Jangan-jangan itu maling yang tadi, Pok. Bagaimana gua ini kalau begini mana aturan di beras bakal di TV? Ngandang berdua sama Mpok. Awak. Lu ini gara-gara TV gua adanya di tahanan ini urusan ini. Bisa begitu. Nah ini bagaimana urusannya ini? Pokoknya abang ditahan masa seorang perempuan ditahan. Rasain. Gue udah pantas banget member. Begitu lagi disetel sama Mpok di TV ya. Iya. Nonton berdua babak. Ya kan? Filmnya rame. Resep lagi ya. Datang sreg ya. Malam. Selamat malam. Malam. Enggak tahu polisi berempat. Terus? Ditanya. Iya. Beli TV dari mana? Nggak tahu Mpok kata. Mana surat-suratnya? Nggak ada. Yang beli siapa? Saya Pak Bodong. Ya ini yang dibawa. Kalau dia mah pantas udahnya tua, jelek, orang laki lah. Kalau gue mah masih muda, mah perempuan kagak pantas di penjara. Ya kalau gitu babak aja sering. Lah iya sering, gue serahin. Babak tuh. Lah enak amat giliran baiknya gua. Gua juga kagak tahu-tahu. Gua kata kali temen lu itu. Ya, makanya dengan apa ngomong tadi apa-apaan, apa-apaan? Lu bilang apa ini temen? Boleh ngomong, boleh ngomong. Ini lagu geboy, lagu geboy. Terus sekarang begini jangan disetel, taruh aja di dalam. Lah itu dia gua kesana orang bakal di beras, bakal di TV, kagak boleh setel. Gua ngapain? Besok kukus TV, makan TV. Sok kaya sih, punya duit gocap aja di belagu. Bukannya begitu kan gua ngarepin lu hiburan. Abang kan udah kayak kiong. Gila. Gua apa kesenangan sama lu bagi duit kagak. Bibir kayak jok beca. Kesel banget. Gigi aja ngetril. Ini gara-gara TV kita kan bunuh-bunuh begini. Iya lah, gua ngarepin apaan lagi nih dari elu. Hiburan kagak ada. Nah, sekarang gua bayangin kalau ini barang dari toko kan kardus. Masa ini kain sarung begini? Mati ngapa? Mati pakai ini nih. Nah, gua belum pernah punya ginian. Gua pengen lihat gambarnya nanti apa gede apa kecil. Apa cakep apa jelek orangnya masuk ke situ. Ini laki-laki bisa ngomong ceramah doang. Steli, pengen setel dulu, Steli. Pegangin. Itu nyolongin mana ya benar begitu bagus, bagus itu begitu. Kurang dalam masuknya. Udah sekarang tenang-tenang aja, Pok. Ya, kalau misalnya ada apa-apa tanggung jawab aja rame-rame. Ya. Pokoknya bodoh aku serahin dia orang laki. Benar. Dengan babu aja. Ya, benar. Jangan terjadi. Gotong. Jangan di luar naruhnya di dalam. Gotong. Lah beli kayak boleh nyolong ya. Nggak tahu semalam tangannya kemarin dikit. Gimana urusannya? Nah, gotong itu. Ayo, buset berat amat ya. Iya, lalu mah kagak gawe-gawe ya. Assalamualaikum. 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 Duduk. Lapor. Ya, mau ngapa ada apa sih? Rumah lu buru-buru amat sih. Begini. Maksud saya Si Mali. Sekarang.